Нанҳәа мза 2 ҳаиртә десант архәҭақәа рымш ныҳәоуп. Ари амш ныҳәа азгәарҭарц Аԥсны адесант-уаа гәыԥҩык ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит аинрал-леитенант аԥырҩы афырхаҵа Ҳасан Ҳаразиа ибаҟа амҵан. Аҳаиртә десант архәҭақәа рылоу адесант-уаа зегьы арра маҵзурақәа ирхысхьоу, изныкымкәа парашиутқәа рыла аԥырраҟны зхы ԥызшәахьоу роуп. Аԥсны жәлар рартист аинрал-маиор Сергеи Габниа аҳаиртә десант архәҭақәа рҿы арратә маҵзура дахысуан. Уи аԥышәа имаз ихы иаирхәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Аибашьра ианалага, хәыҷык аԥышәа сыманы азыҳәан убрахь срыдыркылан, аибашьра нҵәаанӡа салахәын. Иаҳҳәап, ҳаӷа рӷәӷәарҭақәа ԥшааны, ахсаала ҟасҵеит. Убри ахсаала иҟаз аибашьра нҵәаанӡа аус ауан. Аха ихырӷәӷәарҭақәа убри ахсаала ала идырбгон. Марттәи аоперациа ҟалаанӡа, абри аҳаиртә десант рыбзоурала 18 хырӷәӷәарҭа ҵәҟьаҵәҟьа иқәҵан. Иара убасгьы ашәҭқәа шьҭаҵан Ахьӡ-аԥша апарк аҿы, Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа рбаҟа амҵан, анаҩс рымҩа хан Гәымсҭатәи ацҳа ашҟа. Араҟагьы адесант-уаа ааҭгыланы Аԥсны афырхацәа ргәаладыршәеит. Аԥсны адесант-уаа рхеилак ахантәаҩы Амиран Кәарҷиа адесант-уаа зегьы аныҳәамш рыдиныҳәалеит, иара убасгьы раԥхьаҟатәи рыпланқәа дырзааҭгылеит. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит дара ацхыраара рызҭо анаплакқәа зегьы. Ҳаԥхьаҟа абри ихәыцны иҳамоу, авышка аргылара ҳҭахуп. Авышка аргылан, апарашиутқәагьы ҳарҭоит. Но ҩбагьы ҳарҭар, убригьы усуп иӷәӷәаны. Нас, авышка аргылан иҳамазар, аҿар неиуеит. Абри ҳхала иаҳзыҟаҵом, абри аправительство, ҳаҳрыҳәоит, абри нас возможностьк рыԥшаар дара абри авышка аргылара азын, абри, даара ҳгәы иҭакны иҳамоуп, убри даара ахәыцра ҳа ҳзын иҟоуп, абас нас иалҵуазар. Зегьы ирыдысныҳәало сҭахуп иахьатәи амш, Аԥсны иқәынхо адесантникцәа Урыстәыла иҟоу, ԥшӡала иҳазшалааит еснагь. Адесант, сара нас, аррахь иансыԥхьа, ари Асовет Еидгыла анааз, убри амч анааз, арра иансыԥхьа адесант рахь абас, сақәшәаны, 73 шықәса инаркны 75-нӡа Псковский адивизиа, 66-тәи адивизиаҿы, абраҵәҟьа схызгеит абри арра маҵура. Нас, уантәи иӷәӷәаӡаны ҳныҟәырцеит егьи, ну, ҩышықәса рыла маҷк хар ҳамамкәа иаҳдырҵеит иахәҭаз егьи. Аҳаиртә десант архәҭақәа рымш азгәарҭоит Асовет Еидгыла аныҟаз 1970-тәи ашықәсқәа раахыс. Убасҟан Воронеж ақалақь аҿы раԥхьаӡа акәны ԥышәарак аҳасабала дара ргәыԥ парашиутла идыртәоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ирылшаз рацәоуп Аԥснытәи адесант-уаа. Ԥхынгәымза 1993 шықәсазы дара Тамшь иӡхыҵуеит Мрагыларатәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭара хықәкыс иҟаҵаны. Аԥсны аҳаиртә десант архәҭақәа рамш азгәарҭоит 2005 шықәса раахыс. Дениза Гергиаԥҳа, Алик Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.